Kä live video cieŋ ɛ ciɛ jiök bi nyin kun latdä. Ɣöö ɣän dual ɛ puɔ̱nydä ni pan mä walɛ thil mi tɛth kɛ lɔcdä bi nyin kun lat. Ɛ di wä nyandɛ wä di yɛ jiök bi nyandɛ wä kueth ca ji̱ dee luäk. Ŋa̱t di ji̱ wä luäk ɛ gölä. Kueth Nyalɛw mëë ca kemɛ ca ŋɛ̈tdan ɛ ciɛ mani ca jiök gat nyamaar wir kɛ thil nɛ riɛk kɛ ji̱. Ci dhol tɔɔndan ci ruac kä live video ciɛ nɛn kɛ waŋdu. Nɛmɛ ciɛ jɛ la lar kɛ ran la ja ma̱th kɛ lämɛ mi di rɔ wi̱c ji̱ lɛn ɣöö näk ɛ cia näk ɛ bia nɛn ɛ piny. Kuɛ a ben yɛn ɛ ja̱a̱ŋku. Ram mi la ja̱ŋ la jɔc ɛ rɛp dee ti latdɛ. Kɔn cäŋ a jɛn ɣöö nɛy diaal pi̱c ɛ kui̱ Riɛk Macar nyier pua̱nykiɛn kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ mi la ri jɛ Riɛk Macar ciɛ ram mi gɔaa ji̱n ja̱ŋ. Ko̱ mi ciɛ ji̱n ja̱ŋ nɛy bum nɛn kɔn nuääri mi lät rɛy do̱o̱ nuäärä. Mi cɛl mi lät rɛy do̱o̱ nuäärä jɛn ɣöö ji̱n ja̱ŋ di latdä mi ci luäŋ ɛ lätni. Kuri ɣöö ba päl kä Nathɛr ciɛ lar ji̱n. Ɛ ɣöö gaat duany jɛ kɛ cikɛ rɔ bi näk ciɛ ji̱n. Ram mi nam dee la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ ɛ wun an cɔal ɛ Gua̱n Nathɛr. Gua̱n Nathɛr cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Nyit kɔn diaal la ruac kä Facebook cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ, ci gat kɔn la ruac kɛ piny la yɔ̱ɔ̱n na kä ri bä Facebook cikɛ ruac. Ŋa kä ruac ci na duŋ Nathɛr. Duŋ kan duany gɛk ŋa kɛn ɛ yɔl ɔnɛ. Kä ci wec gua̱n a la wec nuäärä kɛɛliw cɛ ruac thi̱n. Cɛn mɛ a lat gat ilɔkä kɛ ɣöö gat ikɔn ci kɛn a liŋ ji̱ a yuɔc ci kɛn liŋ cikɛ nyuur. Ji̱n mi ŋäc ŋɔak ji̱n ma ruac dee yɛ ŋa̱c cieŋɛ dan wut ɛ no̱o̱ŋ riɛk ɣɔw walɛ rɛy wec mi cual ilɔw nuäär ɛ wut mi cual iwäl col. Ɛ lat ɛn ɣöö kɔn i̱ ca ni jiök ɛ wut mi cual kɛ ɣöö jɛn puɔ̱ny ɛ dual i̱ jɛn kɛ ma kuec luɛɛth. Ca ni jiök wut mi cual i̱ ma kuec luɛɛth ɛn ɣöö yɛn nakä rɔ̱dun yɛn gat lɔkä kɛ ɣöö jɛn gaŋ ɛ ŋuk wäl col gaŋ ɛ gat buɔɔr. Gat buɔɔr ɛ bä ca̱ŋ ɛ tiɛk i̱ gua̱n i̱ kɔn kɛn man i̱ kɔn kukɛ lɛ bä näk. Thuɔ̱k banɛ päl ni bɛ raan wä lan i̱ mi cɛ luɔt. Ɛ bi nyandɛ wä kueth mi ŋäc ŋɔak dee yɛ kueth. Kä luthɛ danɛ ku la te kɔn wuni, kɔn nuɛri. Ɛn ɣöö wut cɛ ŋal ji̱k rɔ bi thok dee bɛ wä yual nɛnɛ kɛ ciɛk. Ŋuäni kɔn mɛn raan thok dee la ŋal ɛ lɛl. Ba pälɛ ko̱o̱r ruac cik. Pälɛ ko̱o̱r ruac cik. Ɛn jɛn ɛ ti dhɔran kɛ luth kɛ jɛ. Gaat ɛ kɔk yɛn ni kɛ tɔ kɔk yɛn ni kɛ. Gaat nuɛri ti mɛ cia kɔk ni kɛ. Dhɔl kaani mëni thiec ji̱ dhɔl dee cia naŋ ti mɛ kaani. Ma ruac cuarɛ ti jiäk cuarɛ kɛ lɛ rɛy wec. Gaat diaal ëë ci gaat tëë ci ji̱kiɛn jiɛɛn. Ŋa̱c ji̱ nɛy tëë kɔn ɛ naŋ ɛ ko̱o̱th dhɔɔl ruac nɛy. Wär kɛn cäŋ däär mɛ bɛ tɛth pek kɛn piny. Ɛn cäk ɛ luäk cäk ɛ jiö cuarɛ wä. Gaat kä wec ɛmɔ mɛ cual i̱ di̱ma̱ ji̱ mɔ thil many i̱ bia nueŋ dhɔran kɛ jɛ. Wä yɛn ko̱r wä yɛn ɛ tɛɛr. Ta̱a̱ kɛ rɛwdä mi tekä Canada mi ci nɛy ruac kɔn dhɔɔl. Ɛn lar ɛmɛ nuɛ tɛ̈th lɔaac cäŋɛ dan ŋä dhɔl nɛy kokä mɛ talponi. Ci nɛy warkiɛn ni jäl kɛ ci nɛy kɛ kɔk. Kɛ gaŋ kɛn dhɔran kɛn gaŋ dɔɔr kiɛrɛ. Thil ram mi dee rɔ liak nan ma mal diaal kɛnɛ man mɛ nuɛ diaal rɛn kɛɛl i̱ thilɛ kɛ tin mi di̱t rɛy dhɔran dan tin ɛ tin mi di̱t tin. I̱ riɛk mi tuɔɔk ni cuŋ gaat nuɛrä kɛɛl ni gua̱c ci riɛk tuɔɔk thi̱n. Ɛ rɛy tɛkɛ dee cän a go̱r in wä dee gaat nuɛrä. I̱ dee tekɛ riɛk mi dee jäk kä ci Kuoth nɛy nöŋ a gua̱a̱m ɛn ɛ kɔn mɛ nuɛrä. Tiɛ mɛn i̱ ci rɔ rial kä ci niɛn kɛ wär kɛn cäŋ dɛr. Wä kɛn ɛn i̱ jɛ kä Facebook ba ji̱ kä group. Dee yɛ wä lar ɛ ɣöö bi nyandɛ wä bä nyandɛ wä bi nyandɛ wä kueth duŋ i̱ ji̱ ŋɔak dee nyandɛ wä kueth ci wä ji̱n ji̱ ŋɔak kui̱c. Ɛ ji̱n i̱ kuthni mi la na kueth i̱ jɛ ji̱n i̱ ji̱ ram mi cumä te ci nɛy gui̱n i̱ kɔn i̱ ri kɔ kɛn i̱ ji̱n i̱ ji̱n yɔ̱ŋ. Kɛ kueth nɛ kuɔth nya ram mi ci rɔ ji̱ kɛn wä ji̱n i̱ kueth ni na. Ɛ rɛy tiɛk dɛn puɔ̱ny ni ma muɔl yal cek la guic ɛ ram mɔ yɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö tëë gua̱a̱th mi ci na dee kueth thi̱n kɛ gua̱a̱th mi dee na kueth thi̱n. Mi ji̱ ram mi cum kueth ni ja̱a̱ŋ. Ɛn lɔcdä tɛth kɛ ram mi kueth ni ɛ kɔn ɛ kɔn te kui̱ ja̱a̱n ɛ kɔl näk ɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr kɛ ɣöö go̱rɛ mi tɛɛrɛ. Kɔ kɛn ɛ kɔn tɔ̱nɛ. Ci mi tɛth lɔcdiɛn te mɛ cam kɛn ɛ kuankiɛn kɛ ɣöö ci bi luaak ɣɔth i̱ cɛ waŋ. Ci mi jiɛ lɔcdan kɛ kui̱ kɔn gua̱a̱r ɛ gat ɛ thi̱n. Ni pan ci lɔc ruac guic nɛ kuɔth. Ni pan lɔcdɛ cɛ ruac guic. Dee yɛn guic ni video pan mi video ta̱thi̱n dee thil mi go̱o̱rä. Thil mi latdä koc jɛn waŋdä nɔmɔ te ca cua̱th pan. Ka cin kɛn dhɔl banɛ kɛl tëk ci kɔn kɛn ɛn. Kɛn ɛmɛ South Sudan bɛ dak. Ko̱n raan tëk cieŋ gua̱nɛ. Mi wa go̱ri jɛ Jubɛ nɔmɔ kɛn ko̱ri nyuɔ̱n nyuɔ̱n ti bakɛ ji̱ päl. Bi nɛy diaal naŋ yɛ thaar Jubɛ nɔmɔ ni ba wä riäŋ ni kä Jubɛ. Mi la latdä kɛ wär kɛn cieŋ ni ma mual yɛn ɣöö Jubɛ cieŋ ci kɔn däk ɛn ɛ Kuɔth Nhial. Ɛ jɛn cäŋdan ci dhɔran tekɛ mal. Cɛn ka̱m yɛ lɔcdä yɛn ji̱ a yio̱o̱ diaal. Dee yɛn wä kä mɛ te rɛy lɔw nuäärä ni. Dee kɔn ɛ cu rɛt kä Buɔr ɛmɔ kɛɛliw dee kɔn rɛt kä Jubɛ. Mi ji̱ raan a yio̱o̱ mi dɔŋ lɔcdu. Nöö raan a yio̱o̱. Ma ruac wäl yan mi ci la̱t ciɛ mi gɔaa ci nyandɔw ciɛ dee kueth duŋ ŋäc ŋɔak. Gat Nyalɛw ca päl ɛ nuääri diaal cɛ wä. Kɛ ɣöö kɛn yio̱w ɛ ti kɛ ti yɔ̱ŋ na cär kɛ kɔaŋ. Yio̱w ɛ ti yɔ̱ŋ kɛ na cär kɛ kɔaŋ kɛ ɣöö ciɛ jiök ɛn ɣöö kum thil pän an ɛ kum li̱eth. Ji̱n ciɛ lan ɛ ram mëëdan ɛ ŋi̱i̱c ɛ wut mi cɔal i̱ Gatdet Yak. Mi ca ji̱ ŋi̱i̱c ɛ Gatdet Yak ɛ ci mi tɔɔt ka̱n rɛy ŋi̱i̱c ɛ Gatdet Yak. Ca nueet ɛ nɛ walɛ kä ti̱i̱ kɛ lua̱ŋ. Kä dee lar i̱ ji̱n dec bi ben dee yuk kɔn bi kal i̱di i̱ ciɛ ji̱ kä lo̱k ram i̱ ci ruac i̱ bi na wa̱a̱ kuäthi. Mi ci la̱t ciɛ mi gɔaa. Kɔn män wet diaal kɔn ɛ pɛrɛ te mɛn i̱ kɛ mi tuɔɔk rɛy lɔɔk i̱ ciɛ ji̱n. Thil i̱ duɔ̱ɔ̱r yɛn kɛɛl mi ci la̱t thi̱n. Kä ŋäc nɛn ɣöö ciɛ teni duec gaatkɔ mi gaat ni ɣöö la lɔcda bath ɛ pi̱c bɛ guic ni yio̱k ɛ ni nyin ti̱i̱t ɛ thil luɔt bä. Cäŋ a gaatkɛ ci kɛn kɛ luäŋ ɛ cäŋ a duel wal cɛ moc juec bɛ a naŋ duel wal. Bɛ guic ɣöö bi lɔ bi rɔ näk. Bɛ guic ɣöö bi ji̱ kɛny bi rɔ näk. Bi pan gak inɔ bä bɛ rɔ näk kä rɔadɛ. Kuoth dabäda, Kuoth dabäda ji̱dan ɛmɛ kɔn mɛ Nuääri. Bɛ nɛy liɛc. Diet in gɔaa ca lar ɛ Kuäär Yecu Kritho la nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɣöö bä ŋa̱l bak kɛ ɣöö cɛ wee yɛn nyier Jɛruthalɛm i̱ cuarɛ wi̱i̱ kui̱dä. Pa̱rɛ kɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱ gankun. Kɔn pal nɛy ni Kuoth mi tëk. Kɔn pal nɛy ni Kuoth mi tëk. Mëë tëk kä ci ji̱n kɛ run diaal dee kɔn ci nɛy ŋi̱c ɛn ɣöö tëk kɛn. Kä mëë ci Kuäär Yecu bɛ nhɔk cuɛ kɛ bɛ nyuɔ̱th nɛy ba dhɔl nɛn. Mɛ walɛ Kuoth Nhial cɛ wä tɛɛr ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw. Jɛ la lat in ɣöö cäŋ bunɛ kä la bidio ni kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr bakɛ buut. Kɛ ɣöö te nɛ rɛy riɛkä, te nɛ rɛy luɔl. Kɔn mɛn cual mɛn Nuɛrɛ. Ci nyɛ dɛn i̱ ciɛ dee wä nyuɔ̱th kä bidio du i̱ te mɛn bä bi ku lat mɛ latdä. La na kueth la na lel ŋu ji̱n ma ruac. Lel ŋu ci ŋu la dhɔran kä Nathɛr. Ŋu ci la thi̱n ɔnɛ. Kä kɔn ɛ ciɛk puɔ̱nydan ciɛ kɔn bi cik diɔ̱k ci ŋu la thi̱n. Ti kɛ kɛk. Mi dee kɛk ɛn ɣöö ma ruac yuäl ya̱t ɛmɛ cɛ lat ɛ jɛn ɛn tëë mi ci la thi̱n. Gat cieŋ cɛ bi buɔ̱m buɔ̱m kuecɛ kɛ. Tin wi̱cɛ te dhɔran. Kä gat cieŋ kueth bi buɔ̱m buɔ̱m kuecɛ kɛ. Kä kɔn gat cieŋ waŋ bi buɔ̱m buɔ̱m kuecɛ nɛy. Di rɔ liak ɛ nyam mi duŋ ti ri ruac kɛ jɛ gan mi tɔt. Nyɛ dee ni ɛ waŋda kɔn ri jiök ɛn ɣöö nyiŋ diaal ɛ ɣä Facebook ɛ gat ɛ ɣän diaal. A ruac ɛ nyɛ dee ni. Köl a dee kän thuɔ̱kiɛn. Gat Nhial ɛ mi ca jiök ya pɛl kä gat nyimaar dhol tɔ̱ nan ɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛn diɛɛr ɛ kɛ kui̱du. Ɛn ɛmɛ gɛɛr i̱ cieŋ ɛ da̱r ɛ wec ɛmɛni mi ci cop bä a cul ɛ luny jɔk ji̱ cal wä nyɔk ɛ luny jɔk. Wërkɛ. Kä cäŋ ni a dhol in daan mëë cop kä Jubɛ dhol in ram mi dee raa lät kä duɔ̱ɔ̱r. Gat mi tɔɔt mi cuc i̱ gɛɛr kä cuɛ lɔ diɛɛr kɛ kui̱du. Kä cuɛ bi ni kä live video cumɛ ji̱ mi tekɛ run 15. Ɛ cäŋ diɛn bi liɛŋ ɛ yɛmɛnä. Ji̱n puɔ̱n ji̱n ma ruac ji̱n thiac di̱t. Ciɛ ji̱ raan ɣac ɣöö kä ciɛ ji̱ raan jɛ diec in bo̱r ɛ ji̱n thiac di̱t. Kɛ cäŋ dap a Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk Macar jɛ la wun wä rɔ kä ruaadɛ. Mɛn wä rɔ kän kɛ dap. Mi ci rɔ jiäk ni wä mɛ ala Riɛk Macar mi jiäk wä kä rɔ jiɛc ɔ ci mac du ci no̱ŋ rɛy wec. Ci duŋ no̱ŋ ca i̱ ben yɔn wä ti ni nɛ go̱r go̱r nɛ Riɛk Macar. Ciɛ ma ram kɛl dee na ku duaar kɛ ruacdɛ ni mëë ku ko̱r tuɔɔk mi cärä kɛ walɛ thil mi lät wun wä rɛ jɛ. Kä ciɛ jɛn thil lotdädun ni jɛn bä dee rɔ ku liak ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣä dhɔn ɣän ɛmɛ pi̱c kap ɣän kɛ dɛrä mëë ca ŋäc yɛn ta̱kä ci ji̱n ca ŋu lɔ lɛl ɛ kɛn ɛ dee kɔ̱kiɛn. Gat wec duël a jaa nyuɔ̱th ɛmɛdan ba no̱o̱ŋ ɛ dhɔl gat wec duël ɛ jɛn ni ruac yɛ ci lat ɛn ɛmɛ ni ji̱n ku bä raar. Ji̱n ɛ ji̱n ca i̱ ŋi̱eec gat dee riak yɛn nɛ gat dee riak gua̱r yɛn thi̱n ɛ nɛ yɛn nɛn. Mɛ walɛ ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r yɛ kap bä däär ji̱n kä ruaadɛ. Mi kɛn gat tëë cia pɛl ci wä. Bi nyin ku lat yɛn ɛ pastor yɛn ɛ yɛ bi wä pastor Kuɔth Nhial. Bi nyin ku lat yɛn ɛ general tëë naŋ gat. Tëë no̱o̱ŋ kä live video cieŋ ɛ ko̱ ca jɔk di liŋ. Bi ciöt lat. Gat ɛ kɔn tekɛ ji̱kiɛn. Ci nɛ dee wä bi yɛn wa näk ni kɛ wä yɛn kɛ jur kɛ dam ɛ thiriɛy. Ci rɔ ku lat ni kɛ lɛp du ji̱ ruac ya̱t. Loc bidio dee wä kuäth niä ciɛŋ ram mi la kuäth kɛ na kä midia. Duundɛ ɣöö ci lar mi ci kac ɛn ɣöö nɛmɛ riet kac mi jiääk cä gɔaa. Ran gɔaa ni ɣöö bi tekɛ luth. Gat Nhial Lɛw ca näk näk rɔɔdɛ kä ruaadɛ ciɛ näk raan. Ciɛ ram mi dee par. Ɛn ka̱n jiöp ruac kui̱ni cieŋ ëë duŋdu no̱o̱ŋä kä ruac ɛn i̱ kɛ ɣöö yïn wi̱i̱ jɛ dee ni kueth. Ɛ biɛ ku nyuɔ̱th kä midia bä ruac kɛ kui̱dɛ ciek ɛmɛnɛ. Tin jɛ lat kɛ dueer. Dhɔriɛn ɛ daan tɛɛkɛ jɛ. Dɔlɔw Nueer bumɛ mɛ lɔk i̱ diaal yɛ käc raan. Lat kɛn ɣöö gat i̱ cuarɔ näk bi nɛy wä kulɛ lɛl kɛn i̱ di kui̱ ja̱a̱n i̱ luth kɛn i̱ ja̱a̱ŋ ci kɛn do̱riɛn kui̱ ciɛ do̱r. Ba ŋu ku lɛl kɔn mɛn. Lat ɛn ɛ lat ɛŋu. Dee jiöth dhan wärä mi gua̱a̱c ci lɔcdä tɛth yɛn i̱ diaal i̱ ciek guic ti̱ni. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ ɛ bidio di wä luɔc ɛ ma ruac ni kɛ riet yɔ̱ŋ ɛ dee mi la ŋuak ɛ luɔc ɛ kuäth ɛn ina wä kuäth ni ɛ ciep nɛn kä midia kueth ɛ ji̱. Dun wä riet i̱ ci la dee duer. Kɛn yɛn ɛ thäl pä.